A mal kɛ nhiam kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn ben nu mɛ nhiam kä Nuer Online TV, go̱rɛ ji̱n bi Nuer Online TV bi jɛ support kɛ tuenydu kɛ subscribing, ko bi ruacɛ danɛ ba kulɛ nuŋ bi jɛ kulɛ liŋ kɛ luɔtdɛ. Go̱rɛ ji̱n bi subscribe kä go̱rɛ ji̱n ba bi ruaacni tin ba nuŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä jɛ Nuer Online TV bi ka go̱ri bi kä nyuak kɛ nɛy kɔ̱kiɛn kiɛ bi kä liŋ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä go̱ri jɛ bi ruaacni tin kɔn tin latdɛ kä Nuer Online TV bi kä liŋ, go̱rɛ jɛ ji̱n bi notification bell kiɛ luth bi jɛ nɛn bi jɛ cu tuany kɛ ɣöö yɔm mi ca duɔl a rɛc bi jɛ cua jäki kɛ pɛ̈th. Ɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ lɛr in ji̱ di̱t ɛn pay nuɔ̱ŋ kɔn banɛ jɛ cu liŋ kɛ mal. Lɛr ɛ ca lat jɛ nɛ. Ca lat ɛ nɛnɛ, kuäär wec Bentiu in di̱i̱t ni Doctor Joseph Monytuil cɛ ji̱ dhuaar in cuali Koc luäk kɛ bɛl ti cuali ti cuɔp kɛ 128 kä bɛl in ciw mɛn nyuakɛ ciötdi i̱ Thurgum cɛ kɛ luäk. Cɛ cuali ti cuɔp kɛ 128 cɛ kɛ ka̱m naath rɛy wec kä Bentiu kɛ kui̱ kä rikni tin tuɔɔk. Kä kɛ nɛy tin kɔn ti mɔckɛ kɛ naath ti cuɔp kɛ 174. Ɛ kɛ nɛy tin cuc kiɛ nɛy tin näk buɔthkɛ kiɛ nɛy tin görkɛ luäk. Ci kuäär wec Bentiu cɛ rɔɔdɛ rialikä a lo̱o̱ bɛ luäk ɛmɔ bɛ jɛ thöp kɛ ɣöö naath kɛ nɛɛkɛ. Cɛ mi gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ cɛ jɛ mɛk kɛ ɣöö bɛ naath bɛ kɛ luäk rɛy wecdɛ kɛ ɣöö bi buɔth ɛn da̱a̱n ti rɛy wec kiɛ ɛn dhɔr ɛmɔ bɛ cu thil ɛnɔnɔ. Ɛ kuäär wec Bentiu in di̱t ni jɛn ni Doctor Joseph Monytuil cɛ ji̱ dhuaar in cual kɛ i̱ Koc cɛ kɛ luäk kɛ bɛl. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi subscribe kɛ ɣöö bi ruaacni tin kɔn ɛ ba nööŋ kɛ ɛ ŋot kɛ leth bikɛ cua liŋi kɛ pɛ̈th. Bia kä Nuer Online TV kɛ mal. Bye bye.